Hallgerður, það er óskalag fyrir þig. Hann alveg að missa sig í mikunni, sá merkilegi bóndin játlinn skegglausi. Hann makar enn á hóla og makar enn á grund og makar enn í andliti á strákonu litla stund. Ó, skeggi vex og vex og vex og Bergþóra það bölvar hex. Keppist við að klippa þá með kartnöglunum alla þrjá. Já, talskeglinga tel ég rétt að kalla þá. Ég er Sigmundur Lambason, þetta er Skjöldur, Hallgerður, ég elska þig. Já, takk fyrir okkur. Takk.